Koinei te rā o te wiki e rongo kōrero ai tātou i tētahi o ā tātou kaitōrangapū. I tēnei rā ko te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell. I kōrero māua i kō tata ake nei ko taku pātai tuatahi ki a ia i hāngai pū ki te hekenga iho o Sonny Tau i tōna tūranga i Tūhoronuku. E tika ana pea kia pērā rawa, ko rongo ia i te ngau o te ture, ko rongo anō hoki te āhuatanga o ngā kupu kōrero kua utaina ki runga i a ia. E tika ana kia whakataha ia i tērā o ngā tūranga mō tēnei wā, ā, nā te, nā te iwi tonu ia i whakatū ki reira, ā, mā te iwi anō rā ia i kōrero, ā, kia puta mō te wā, kia noho tahanga nei mō te wā. Nō reira, kei, kei, he pai tonu tērā kia pērā rawa ia. Pe, pehea ērā atu tūranga ōna? Tērā te karanga ētahi kia heke iho ia i ōna tūranga kaiārahi katoa i tēnei wā. E tautoko ana koe i tērā karanga? Te tikanga ia, ko, ko tāku ko te kī atu, nā te iwi i whakatū ki roto i ērā tūranga, mā te iwi anō rā ia e, e whakataha. Koina te tikanga, ā, nō reira ka waiho ake mā tana iwi ia e kōrero. He uaua tēnei kaupapa nē rā, nā te mea he tauira tēnei o te ture Pākehā e tuki ana ki te tikanga Māori. He kai taketake te kererū nā tātou nā te Māori, me kai tonu e tātou, koirā te kōrero a ētahi. Engari, he uaua. E pēhea ō whakaaro ki tēnei momo kaupapa e hoa? Kei te tika tāu. I kite au i tētahi tuhinga Mere, Merepeka Raukawa Tate me tana kōrero mō te āhuatanga o tana koroua i te wā i a ia e ora ana a Theo. Ko tāna ko te tiki mai i ētahi kererū hei whāngai ki ngā kuia, ki ngā koroua. Nō reira kei te rongo ake te āhuatanga o ā tātou tikanga, he whāngai i te, i te hunga kuia koroua, he kai motuhake nei, he kai whakahirahira nei e ai ki tā te tirohanga Māori. Engari arā anō te ture, mēnā ka whai atu i te, tērā, ehara i te mea he ture hou, engari mēnā ka, ka, ka whai koe i tērā huarahi kua rongo koe, ā, kua mōhio tonu koe, ā, ko te ture ka whai atu i a koe. Mēnā ka, ka pērā, ā, ā, ko te tauira e kōrerohia ake nei, ā, kai reira tonu te mutunga mai. Mm-hmm. Kua tikanga hoki tā tātou tāwharau i ngā manu tata mate, i te taiao, ā, he, he, mai rānō tērā momo tikanga i roto i a tātou, nē rā? Nō reira, ki te whai tātou i ā tātou tikanga, tōna tikanga, kia kaua tātou e patu kererū, nē rā? Ehara, engari kua puta tētahi kōrero i a Merepeka pea me tana kī atu, ā, kāore nō tātou kia rongo i te kaute o te, o te manu e toe ana, nō reira pēhea e taea ai tātou te kī atu, tate, tata mate nei nā kererū, ngā kukupā, ā, he, he, he tika anō rō, he tikanga anō rā o roto i tērā kōrero, engari, tōna mutunga ko te ture anō te ture, ā, ka waiho ake mā te ture ia e whai atu. Tēnā koe. Nā, Whakaata Māori, kei te werohia tonutia koe e te Rōpū Tōrangapū Reipa. Hei tā rātou, nāu ētahi pūrongo, ētahi kaupapa rānei i raweke kia kore ai e whakapāhotia mai. Āe rānei ko Reipa tēnei e whakamahi ana i a koe hei whutupōro, tōrangapū? Taku mōhio āe. I te mea mēnā i hē au, Te tikanga ia ko rongo au i te ngau o te ture. Kāore anō tētahi paku kōrero kia tā mai ki, ki au, ki te kī atu, ā, kua hāmenetia ahau, me haere tonu au ki mua i te aro o te kōti, tētahi komiti rānei o te Whare Pāremata. Karekau. Ā, i tōna mutunga, ko au tēnei e kī atu, kāore au i hē, kāore au i paku āki ia i tētahi rānei, ā, tōna mutunga, kua puta te kōrero o te pouaka whakaata Māori, ehara nāku tērā karanga, Nā rātou anō kē tērā kōrero kia kaua e pāho atu i tērā i te, i te hōtaka, ka mutu e hāngai tonu ana ki ngā mea whānau ora he aha rānei. Nō reira, kei te, kei te pai taku ngākau, kei te mōhio au ki te tika me te hē, i tēnei wā ko tāku ki a koe, uri o Whakaue Kaipāpā rāua ko Rangiuru, te waka o Te Arawa, kāore au i paku hē, i tika taku mahi. Tēnā koe. E tino whakapono ana au ki a koe nā te mea e mōhio ana au ki a koe me tō ngākau pono. E te rangatira e mihi ana ki a koe. Nā, Tēnā koe, tēnā koe. Nā te mea ko koe te whutupōro tōrangapū o te wā, me kōrero whutupōro tā, tāua nā te mea he toki whutupōro hoki koe i ngā wā o mua Kei te tika, ahakoa, kei te tika tāu. ahakoa taku karo i tō rutu i te wā i tākaro ai te kapo o te waiariki ki te kapo o te whare pāremata. Tēnā kōrero tēnā. He toki whutupōro koe i ngā wā o mua. Pēhea ō whakaaro ki te kapa Ōpango kua whakaingoatia nei mō te whakamātautau ki a Whīti? Mō te, mō te tīma kapo, kapa Ōpango, he pai tonu tērā. Kei te tākaro kē ki a Hāmoa nei, tērā kapa, engari ko te. Āe, āe, te kapa Ōpango ki a Hāmoa, te kapa Ōpango Māori ki a Whīti, āe. Ā, ā, ehara. Ko te, ko te painga ake o te tīma Māori, ka whai wāhi ngā tamariki, ngā, Ehara te tamariki engari te, te hunga e whai whakaaro ana ki te whutupōro, ā, ki te, ki te eke ki tērā taumata, he, ko te, ko te koroua. karapu anō te karapu, ā, ko te rohe anō te rohe, engari ā tērā taumata he taumata anō rā. Nō reira, ko au tētahi e whakaae atu ana kia, kia āhua nui ake ngā, ngā kēmu ka whakaaetia e te uniana mō ngā Māori, ā, kia whai wāhi rātou ki roto i tērā taumata, ā, ko te mate kē, kotahi anake te ingoa o roto i a tāua, o roto te waka o Te Arawa Mātaatua, E, ko te toenga mai nō roto o Taranaki, nō Manawatū, nō wāhi kē. Engari, kei, kei te pai, me waiho tērā kia moe mō tēnei wā. Ahakoa tēnā, me tautoko tonu tāua i te kapa whutupōro Māori nera. Hauāwhiowhio ki ngā kahu peka, Hurricanes, ki ngā Highlanders hei tēnei Rāhoroi, homai tō whakatau e hoa, ko wai katoa? E, ko te ngākau kei te, Kei te kī atu, te tikanga ia ko ngā Highlanders, he, he, he pai tonu tērā tīma, he kakama, he, he, ka, he, he hunga kore ingoa nei, engari, ā, mō te, mō te akiaki, ā, mō te kakama, ā, mō te, ā, mō te angitū, e, ko, ko, ko tērā tīma, engari, ā, kua, e, taku mōhio kua, kua raruraru nā te āhuatanga o te hunga Hurricanes, engari, ka rata au ki te, te uri o Te Tai Rāwhiti, ā, o tāua, Anō hoki ko te nehe, a Scudder, ē, ē, rite tonu tērā Māori ki au. Mihi ana ki a koe Tūroro, tēnā koe. Kia ora atu, te mana hau.